Сайын ортото Бүлүү өрүспүт уута түһэн, сөтүөлүүргэ, сөрүүккүүргэ бэртээхэй сиринэн кырылас кумахтаах пляжпыт буолар. Куйаас күннэр сатыылаан турар кэмнэригэр оҕо дьон бары манна кэлэллэр. Атырдьах ыйын сэттис күнүгэр, эмиэ буоларын курдук, оҕолор оонньуу, көрүлүү сылдьан дириҥ хомоҕо түбэһэн ууга былдьана сыспыттар. Хата, аттыларыгар ГИМУС үлэһитэ Баһылай Бөтүрүөп баар буолан, иэдээн тахсыбата. Истибитим ол кыыс, орто кыыс хаһыытыырын быыһаын диэн хаһыытыырын көрбүтүм, ол ууга түһээхтик сылдьаллар эбит. Онтон били манна дириҥ уонна дьара дьи. Ону били дьара дьара таххан бараммын үүрэн тиийэммин о көрбүтүм биирчэ үүрэн иһэр этэ ону маныыллар ини диэммин ол иккигэ дириҥҥэ сылдьалларга бардаҕым икки оо онно тиийэммин ол Мин тиэрбэр уже ол кыччыы уол ыытыһаммаан тимирэн эрэр этэ. Ону иккиэннэрин ылан кууһан ыламмын кытыыга таһаттаабытым. Онтон от ыйын хүрбэһэттис күнүгэр эмиэ бу сиргэ бэлэһэппиэттээх үс обургу уолаттар сөтүөлүү кэлэн баран биирдэрэ тыын былдьаһа сылдьарын көрөн милиция бэтэрээнэ Владимир Афанасьев быыһыы сүрбүтүн дьонтон истэн ырдатарга сананным. Оччотугар оонньууллар диэн аатым. Онтукам ол биир уол Бэтте хоҕус сидьэ ол этэр ол. Чахчы түһэн эрэр көмөлөһүҥ иин диэтэ аны. Үүрэн тиийдим. Үүрэн тиийэн бараммын ууга булмахтан сылдьар уолга киирдим. Онтум дириҥ маайбыт бэйэм тура сатаатым отой бэйэбин ааһар курдук боростуой баттааһарым диэн атам. Онтон бэйэм ыксаан бардым бэйэм түһэн эрэбин диэн. Дьэ онтон киһибин Буоллаҕына эмиэ тардыалаһар бэйэбиттэн оттон ол кэмҥэ ити аттыбытыгар өтүөдү сылдьыбыт тэтимҥэ үлэлиир ити Данилов Эргэйдээх үүрэн кэлбиттэр этэ уонна ол уолу таһаар тардан ылбыттар этэ. Папа үүрэн барбыта. Онтон оҕолор сылдьыбыттара онтон папа ууга үтэ-үтэ кэлбитэ. Баһылай уонна Болуодьа ыччаттарбытын быыһаан биһи аттыбытыгар сылдьар дьоруойдар буолаллар. Бука, Сунтаарбыт дьоно пляжка киирээти кытта хөтүөлүү ыксаабакка тэйиччиннэн киирээриҥ, манна дириҥ хомолордоох эбит. Бу оҕолор дьоллоругар, аттыларыгар милиция бэтэрээнэ уонна ГИМУС үлэһитэ баар буоланнар аанньал буоллахтара. Тускулаана Горохова-Кобельянова, Герман Иванов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.